Dhorom Terang atum ahemtun isi Honghari anim mate adhorom along kachingbidun. Lasonsi Matijong niphai 20, 2023 arni Dolamara Jamin Ramoti Terang arong amekar Dhonsing Terang atum ahemtun isi Karbi Honghari anim mate Honghari adhorom along kachingbidun. Bangso ajai mek along Dolamara abarim aron mate Honghari Youth Assistant Secretary Rangsi Im Terang lapen Duarbagori Maiphu Mukrang Adorbar Committee Secretary Babu Killing lapen ke President Kensing Ingti lapen ke rat sai klembangphu Rajen Ingti lapen rong asar rong arat atum pen sitame chetongdun. Pherangke atum aphan nangkachopha pon pen nangkachethandun ateng ke nelitum Christian anim pensi pini Honghari anim along chingbidunlo. Lapen nelitum Christian dobom ahut pen sitame thangnat akesung ave. Lapen nelitum Christian aron dobom ahut sitame komane kelang selet pu pen le nelitum Honghari along chingbidun pu kali. Neli ahok Karbi jutang kachinghon pen ajoksi neli Honghari anim along chingbidun pusi pherangke atum along klardak pen than pachinipon. News Desk Report, Time News Diphu. Ye, jo. Edon eplang erap keplang. Bang. Adhorom kaprek pen, aron kaprek pen, kedotang pen, aning kopi to matha ponlone. Si non puthot itum karkli kephejo, mate Honghari. Pirthe kekim kerang pen, pirthe kim rangtanglo pen arnam ani puthe atum, pithe atum, Mukrang atum, Rasinja atum, apthak, songsar icho, Karbi nangsorjon, Karbak nangsorjon pen nangdolo pirthe thak monit uno nangpilo. So nangpi pen neli Karbi atum ta Karbak puta. Ha pirthe kithip kethek ahut pensi itum Karbi puta nangdolo, Karbak ta nangdolo. Halaso ahut pen itum dhorom Bharat ta hai pirthe thak kita itum adhorom binong Karbi Karbak. Pu itum Karbi akhei itum adhorom ke-en binong, itum aron atang binong ke itum ke Karbi kephejo Honghari adhorom helo. Lasi non pirthe monit nangchanlo, dhorom krehini nangdolo, ason ason ta. Laso angbong pen pirthe non kechan kejar ahut, epor atem ahut lang le teman. Puthot akaprek, akimi pirthe thak nangkeklang ni adhorom along ta alanglitum kemanghudun ahisap pen, ba la-an matha dam aklong lele pen alangtum chingbidunlo, padodunlo. Kita puthot aning chirui chevang pen, Karbi puke, Karbak puke, ron etang pen nanglok, pindeng sumpot pen nanglok, itum karkli kephejo aron helo, ha pirthe kethidam pen vangbom adhorom lo. Jodap ani anke parme dap an abangke ilitum along Honghari karkli kephejo adhorom jadi. Laso pirthe ruritik pini dodunpo pusi alanglitum mathasi, Honghari arat aphan, karkli kephejo arat aphan chehangsi pini pen ke itum ta, puthe ti papipo, Mukrang Rasinja ti papipo, papipo, papipo. Matha pensi pini alanglitum, ilitum along vanglo. Lasi puthot alanglitum aphan dak tur hangpilonang, lapen jakong horang hangpilonang. Alanglitum aphan, buru tomen do, buru sar do, ta alanglitum ihum aphan arbu isi isi aphan sining ru retik rong retik alangtum aphan kerai kekomji aphan, puthe aphan, pithe aphan, Mukrang aphan, Rasinja aphan ilitum hodai lonang, ilitum arnam le puthot dak tur hangpilonang. Dong tum de, tu sar nang de. Pini nanglitum labangso la Honghari along nanglitum chepa-okdun, mate nanglitum kedun, kopine akesung pen nanglitum kedun laso, labangso alamthe aphuthak nanglitum chethan-ik tha te. Neli ke kesung ave, mane neli ta aphrang hako ke, nelitum ta neli mahang kethek ke neli ta Honghari pensi mahang kethek, laso alam asi ako, aphi pu la Christian at dodun chok pen aphi non neli kethe keding an apor abang kemethang Honghari ajutang. Lahenlo ini, Karbi ajutang, chepavirdetji nangne pu alamsi ako non neli ako lason Honghari along chevangthu. Neliphan seta, neliphan ta la neli mu atum ke nangkarne kali, nangkehang kali he. Seta neli ta neli ning kehang. Neli ta la, jutang alam, chinghon ajoksi neli ta ako puthot ladak neli mu atum hem chevangthu. Kalang. Te nanglitum la akaprek aron along kedo pu abang ke nanglitum kopi aron atum dun ne aphrang abang ke? Aphrang ke dodunthu ke Christian. Christian dolo. First ke Honghari ke, laso means Christian dolo. Lasi aphrang mo pen neli nangchethanlo, neli mahang kethek ke Honghari pensi neli mahang kethek. Lasi ako aphi pura Christian dunjui amatsi neli ta hala Christian dun ke neli ta bichot lang. Lasi non kethe apor an abang ke neli ta jutang aphan chinghon an abang ning dolo. Lasi Honghari nangli la Christian kedo ningkan ko-an bak dolo ante Christian kedo? Ningkan ke ko-an lo, ningkan ko-an do tahai lo. Hadak kedo along kopine nangli kasiksak dolo? Kathang kasiksak ta ave, neli la Christian atum along ado isek ta kasiksak ta ave. Lasi neli non neli mu, ako neli ik, neli tipi atum ta hadak si dolang. Lasi neli dak la nangli labangso aron kedun along nangliphan kopine nangkarni nangkebai lapuson do ma ante? Ave, ave, neli ning kehanglo, neli laso Honghari neli ning kehang ajoksi, mane la mena ajutang kachinghon ajok. Chinghon ajoksi neli la non dak neli mu atum along chevanglo. Kalang. Lasi la non neli mu atum ta aphrang akesar dotik ke alanglitum sitame neli mu atum ta lapusi choreng bomlo, lapusi ning chepathe bom lak la neli mu atum along. Chevang, chevang. Nangli men? Nangli men? Neli men ke Dhonsing Terang. Terang hem de? Terang. Terang. Ante la kopi arong si kapuri ne dak abang ke ha? Ladak ke Jamidar arong, Muti Terang arong. Muti Terang arong de. To, choi po.